Шупашкарти иккӗмӗш больницӑра чи пысӑк процедура кабинечӗ уҫӑлнӑ. Унта кунне ҫӑраллӑ пациент йышӑнма пултараҫҫӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне мӗнле майпа лайӑхлатнӑ тата мӗн ҫӗнни пур хулари чи аслӑ клиникӑсенчен пӗринче Диана Иванова пӗлет. Халӗ поликлиникӑна пырса кӗрсенех ырӑ улшӑнусем куҫа курӑнаҫҫӗ. Ҫутӑ, вырӑн ирӗкленнӗ. Регистратурӑри кантӑклӑ пӳлмене илсе пӑрахнӑран унта ӗҫлекенсем пациентсемпе куҫа-куҫӑн лӑпкӑн калаҫаҫҫӗ. Пӗр вӗҫӗмсӗр шӑнкӑравлакан телефон та чӑрмантармасть. Шӑнкӑравсене диспетчер колл-центрта йышӑнать. Кунта килсе ҫӳреме питӗ хитре, илемлӗ, таса, ҫуталнӑ. Малтан кунта хупӑччӗ, питӗ ҫӳреме, ну, тӗттӗмччӗ ҫӳреме, халь питӗ килме ҫӳреме интереслӗ. Процедурныйне килсе ҫӳретпӗр пӗрмай, ку больницӑна ҫӳреп процедурныйӗнче тоже питӗ лайӑх уколсам тӑваҫҫӗ, венран юнсам илеҫҫӗ, кваксам ҫук, шишкӑсам та тухмаҫҫӗ. Ӗҫлекен врачӗсем питӗ кӑмӑллӑ, веҫех ӑнлантараҫҫӗ. Буфет халӗ коридор вӗҫӗнче. Унта малтан процедура пӳлӗмӗ пулнӑ. Юн памалли тата укол тутармалли кабинет вара ҫӗнӗ вырӑнта. Ӑна хальхи вӑхӑт ыйтнине шута илсе йӗркеленӗ. Ирхине пациент нумай чухне медицина сестрисем виҫҫӗн ӗҫлеҫҫӗ. Енчен те малтан юн анализӗсене сакӑр сехет ҫуриччен йышӑннӑ пулсан, халӗ кунӗпех вунсакӑр сехетченех. Ҫавӑнпа пӗр кунтах диспансеризаци тухма та, сывлӑха тӗрӗслеттерме те май пур. Пулас аннесене уйрӑм пӳлӗмре йышӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа процедура кабинетӗнче унчченхипе танлаштарсан пилӗк хут нумайрах ҫын йышӑнаяҫҫӗ. Национальный проектсене пула эпир пациентсене кунӗпех йышӑнма пултаратпӑр. Вӗсем хӑйсен вӑхӑтне перекетлеҫҫӗ, электронлӑ ҫырӑнма пултараҫҫӗ, хӑйсене назначить тунӑ вӑхӑтра процедурӑсене килеҫҫӗ. Пирӗн тата инвалидсем валли халь уйрӑм туалет туса панӑ. Вӗсене валли поликлиникӑна кӗме уйрӑм подъемник пур, лифтсем ӗҫлеҫҫӗ. Тата инвалидсене валли уҫӑ регистратура патне коляскӑсемпе пыма питӗ удобно. Хулари иккӗмӗш больница 70 ҫул каяллах уҫӑлнӑ. Ҫавӑнпа та медицина учрежденийӗнче майсене хальхилле тӑвас тесе чылай ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртнӗ. Коридорти стенасем ҫумӗнче тыткӑчсем вырнаҫтарнӑ. Кӳмепе ҫӳрекенсем валли лифт пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Татьяна Иванова, Михаил Солин.